ଫୋନ୍ କାଟିଦିଅ। Hang up the phone. ମୁଁ ଫୋନ୍ କାଟିଦେଲି। I hung up the phone. ସେ ଫୋନ୍ କାଟିଦେଲେ। She hung up the phone. ଅଧିକ କଥାବାର୍ତ୍ତା କର ନାହିଁ। Don't talk too much. ଆମେ ଅଧିକ କଥା ହେବା ଉଚିତ ନୁହେଁ। We should not talk much. ଅଯଥା କଥା କୁହନି। Don't talk unnecessarily. ଅଯଥା ଯୁକ୍ତି କରନି। Don't argue unnecessarily. ତୁମେ ସମୟ ନଷ୍ଟ କରୁଛ। You waste time. ନୀରବ ରୁହ। Keep silence. ଆମେ ନୀରବରେ ବସିବା ଉଚିତ। We should sit in silence. ତୁମେ ମୋତେ ବିରକ୍ତ କରୁଛ। You are irritating me. କିଛି ସମୟ ପାଇଁ। For some time. କିଛି ସମୟ ପରେ। After some time. କିଛି ସମୟ ପୂର୍ବରୁ। Some time ago. ଏକୁଟିଆ ଜାଗାରେ। In lonely places. ମୋତେ ବହୁତ ଏକୁଟିଆ ଲାଗୁଛି। I feel so lonely. ମୁଁ ସବୁବେଳେ ମନେ ରଖିବି। I will always remember. ମୁଁ ତୁମକୁ କହୁଛି। I am telling you. ସବୁକିଛି ତୁମ ପାଖରେ ରଖ। Keep everything with you. ତୁମ ପାଖରେ କିଏ ଅଛି? Who is with you? ସେ ମୋ ମା ଅଟନ୍ତି। She is my mother. ଏହା ସତ କି? Is that true? ହଁ, ନିଶ୍ଚିତ। Yes, of course. ମୁଁ କାହିଁକି ମିଛ କହିବି? Why should I tell a lie? ମୋତେ ମନେ ପକାଇଦେବ। Remind me. ମୋତେ ପରେ ମନେ ପକେଇଦେବ। Remind me later. ତାହା ଠିକ୍ ଅଛି କି? Is that okay? ଏହା ତୁମ ପାଇଁ ଠିକ୍ ଅଛି କି? Is that okay for you? Phone କାଟନି। Don't hang up the phone. ତୁମେ କାଲି ରାତିରେ କ'ଣ କରୁଥିଲ? What were you doing last night? ମୁଁ ପୂରା ରାତି ପଢ଼ୁଥିଲି। I was reading whole night. ମୁଁ କେବଳ ପଚାରିଲି। I just asked. ଦୟାକରି କିଛି ଖରାପ ଭାବିବନି। Please don't mind. ମୁଁ ଏହା କେବେ ଦେଖିନି। I never saw it. ମୁଁ କେବେ ଦେଖିନଥିଲି। I had never seen. ମୁଁ କେବେ କହିନି। I never said. ତୁମେ କେବେ କହିବ? When will you tell? ଅପେକ୍ଷା କର, ମୁଁ ବହୁତ ଜଲଦି କହିବି। Wait, I will tell you very soon. ମୋତେ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ତୁମର ମୋବାଇଲ ଦିଅ। Give me your mobile for a while.